nan dihlak cungah Bawipa nih thluachuah in pe dih hna seh. Amen. Ka lawm tuk. Tutan ah hika hmun ah ka rak phan khawh i nan sinah ka rak phan khawh i ka lawm tuk timi kha vun chim ka duh. Sunparnak le lianngannak vialte Jehovah kan Pathian lawnglawng nih co dih seh. Amen. Tuzan ka sak dingmi hla cu Khrih chungah nan tling maw timi si lai i kan dihlak in kan pumpak nun i check sehlaw cun kan chungkhar zong siseh Khrih chungah kan tling taktak cang maw? Pathian nih Kuatkhat Korin a ngan pakhat a hme 30nak ahcun Pathian nih Khrih chungah khan nangmah le keimah kan tling kho lo, zeitik hmanh ah a tling kho lomi kan si caah amah lila nih, Pathian lila nih Khrih chungah a kan chiah cang i cu Khrih cu a fimnak cu kan fimnak ah a ser i cun Khrih ruangah nang le kei cu a thiangmi kan si, a luatmi kan si ti kha Pathian nih Baibal chungah Kuatkhat Korin a ngan pakhat a hme 30 chungah a kan chiah cangmi thawngṭha biatak kha Satan nih thei kho lo ding hi tiang an hen. Cucaah tuzan caan ah a luatmi na si cang. Hallelujah. Amen. Mithiang, Jesuh Khrih thawng mithiang na si cang. Ca na luatnak thawngṭha biatak kha, aw, Khrih chungah na umnak thawngṭha kha na cohlang taktak maw timi kha Jesuh min in sawm kan duh. Jehovah kan Pathian sunparnak ding caah Khrih chungah kan tling maw timi si lai. Jerusalem leng ruat keimah ca si loin nanmah le chungkhar ca mitthli tla in ṭap u. Bawi Jesuh nih a ti, midang ca si loin nanmah le chungkhar ca mitthli a luang bal maw? Maw unau nu le pa, Khrih chungah nan tling maw? Na fanu a bau maw? Na fapa a bau maw? Na nu a bau sual maw? Na pa a bau sual maw? Pennak ram ah chungkhar tling in nan leng lai maw? Thiang Thlarau nih lurem nak cauk nganpi ah na min ai ṭial cang maw? Lantang na si sual maw? Nupi ṭhit puan ei in thlarau rawl danghnak ah timhcia in nan um maw? A baumi nan um maw? Maw unau nu le pa, Khrih chungah nan tling maw? Na fanu a bau maw? Na fapa a bau maw? Na nu a bau sual maw? Na pa a bau sual maw? Pennak ram ah chungkhar tling in nan leng lai maw? Vawlei khua caan zoh ah thiamphei fung khawh bangin dingni caan a ngei lo, kal in an liam lengmang. Kaltak na si sual lai, lanhtak na si sual lai, Zion lawngpi chungah tlung in nan lut maw? Maw unau nu le pa, Khrih chungah nan tling maw? Na fanu a bau maw? Na fapa a bau maw? Na nu a bau sual maw? Na pa a bau sual maw? Pennak. harnak vialte co ko seh. Amen. Tuzaan i kan dihlak in thlarau lei ah thazaang kan laknak dingah ka thimmi Baibal cu Luka dal 20 le dal linak 33 in 33 tiang a si i a dihlak in ka rel ko lai i ṭha tein ngaih nan i zuam lai i ka rel dingmi Baibal hi New King James Version i lehmi a biafang in lehmi Baibal a si ti tu kha rak thei law nan i tlaihmi Baibal he aa lawh le lawh lonak zawn te hna kha ṭha tein rak zoh u. Rel hram ka thawk lai. Ngai hmanh cu mi lila an lak i mi pahnih Emau khua ah an kal. Cu khua cu Jerusalem in meng sarih a si. Annih nih thil umtuning vialte cu an i ruah thluahmah. Cu bangin an i ruah i an kal lioah Jesuh hrimhrim nih a panh hna i an sinah a kal. Asinain an hngalh khawh nakhnga lo an mit kha vaihter an si. Anih nih an sinah, Kalpah i hmaichia ngai in nan i ruah lenmi kha zeidah a si? tiah a ti. Pakhat deuh a min Kleopas nih a sinah, Jerusalem i khual lakah nangmah lawngin maw na um? Atu lio thil umtuning na hngalh lo, tiah a ti. Anih nih an sinah, Zei thil dah? tiah a ti. Annih nih a sinah, Nazareth Jesuh, Pathian le mi vialte mithmuh ah bia le tuahsernak i a min a thang ngaimi profet kong cu ta. Tlangbawi ngan hna le kan uktu hna nih thi dingin thiam lo an coternak kong le khenhchih a sinak kong hna cu ta. Kannih nih Israel hna tlanhtu a si lai tiah kan i ruah thlathlak he. Cu hlei ah cu thil a sinak cu nihin hi an i thumnak a si. A si kanmah lak i nu cheukhat zingka te ah thlan i an kalmi hna nih kan khuaruah an harter. A ruak hmu ṭung loin vanmi aa langmi an hmuhnak kong le cu hna nih a nung ṭhan an tinak kong kha an kan chimh. Kan lakah cheukhat thlan ah an va kal i nu hna chim bantukin an va hmuh. Asinain amah tu cu an hmu lo tiah an chim. Anih nih an sinah, Mihrut hna, profet hna chimmi vialte zumhnak kongah minung khong hna, Khrih nih cu thil hna cu tuar in a sunparnak ah a luh ding a si lo maw tiah a ti hna. Cun Moses le profet hna Moses le profet vialte aa thawk i Cathiang nih amah kong an chimmi vialte kha fianter in a chimh hna. Cuticun an kalnak ding khua an naih cuahmah lioah hla nawn i a lan laimi bangin a um. Asinain an thlauh i kan sinah um ve ko. Khua a tlai deng cang i ni zong a tla cang lai hih tiah an ti. Cun an sin i um dingin a lut. Cu bangin an sinah rawl dum in a ṭhut lioah changreu a lak i thluachuah a pek. Cun a cheu i a pek hna. Cuticun an mit a dei i aho an si kha an hun hngalh i anih cu a lo colh. Annih nih lam ah bia a kan ruah i Cathiang vial Cathiang a fianter lioah khan kan lungthin mei bangin a kan kangh a si lo mei tiah pakhat le pakhat an i ti. Zaangfahnak tein ka hnu van ka zul deuh law nan dihlak hmakhat te ah an tho colh i Hmakhat te ah an tho colh i Jerusalem ah an kir. Jerusalem ah an kir. Hleikhat hna le an hawile dang kha an va hmuh hna. Hleikhat hna le an hawile dang kha an va hmuh hna. Cathiang kan ngeihmi hi kan herh ning cio in Pathian nih thluachuah kan pek piak ko seh. Amen. Kan Pathian sunparnak ding caah kan Pathian a ṭha tuk ee timi a si lai. Kan. an hla peng ko. Hallelujah. Kan Pathian dawtnak cu dong kho lomi si. Hallelujah. Dong kho lomi a kan dawtu kan Pathian min thangṭhatnak ah kan ti le kan zapei peng ṭi hna usih. Dong thiam lo an lungsaunak, maw dong thiam lo fualnak, ka nunnak nifatin kilvengtu a si. Aan taktak sihmanhning a dawtnak nih thluachuahnak tu a kan pek. Hallelujah. Kan Pathian a ṭha tuk a ṭhatnak pek cio man u. A velngeihnak le zaangfahnak misual kan ca dong lo. A ṭhatnak nih nitin a kan hruai. Kan Pathian a ṭha tuk ee. A ṭhatnak pek cio man u. A velngeihnak le zaangfahnak misual kan ca dong lo. A ṭhatnak nih nitin a kan hruai. Jehovah kan Pathian lawng nih sunparnak vialte co ko seh. Cathiang ka chim hlan ah a herhmi thawngṭha kan lai. Hi bantukin a sunglawi ngaingaimi i tonnak kan neihmi hi a ṭha. Bantuk i tonnak a kan petu hi kan Pathian lawnglawng si. Amah nih sunparnak co ko seh. Amen. Amah belte cu ngaihthiam zong kan hal hna i nan hmai zong kan kham hna lo i zan thum veve tal ka ti ko nain tutan i Kuala Lumpur a kan phaktertu taktak i minung leikam ah kan sawmtu hi Ramthlo khua fellowship an si. Khua fellowship mu. Anmah pa kan si. Ka hal hna i a zarh donghnak khi cu Lokzu le Zingzang a ummi ka tuahmi hna le cuka sang i zumtu hna sinah ka kal a herh ko ka ti. Annih zong nih an hna tla. Asinain thaizan hi rak tlung law an ka ti. Zeicahtiah na tlun lai zan thum tal, ninga zan, zarhte zan, zarhpi zan hi na kan umpi ta lai an ti. Annih hi sungkai biasia ummi an si. Sinah zaangfah ka nawl hna i zeikhom hmanh siseh law zan thum ka ti nain zan hnih tal cu ka zaangfah ko u law zan hnih an sinah ka va um lai i ninga ni si loin zarte ni ah ka hung kir lai tiah ka ti hna i e si ko seh an ka ti. Cucaah cun nan sinah hin duhdim tein Pathian bia ka chim manh lo i poi ka ti ngaingai tawn i Pathian nih rem a ti a hna a tlak a si ahcun tukum chung lila ah hin midang ta si ti loin nanmah kha a ngeitu si ve cang law midang tu nih cu a herh a si le kan va kal ve te lai. A ngeitu can zongah nan cang ve lai i cuticun keimah ka chuahpimi khua cun hika kan sang kan tlang kan ram le hika sang a ummi kan Laimi phung hawikom hna sinah hin khamhnak thawngṭha chim ka duh ngai. Zeicahtiah kan vawlei caan zoh tikah hin tuzaan hlasatu nih chim bantukin thiamfei khung khawh bangin caan a liam i Jesuh hi a rau hrim lai lo tiah kei cu ka zumh bak. A rauh hlan ah mithiang kan lak ko lai ti ka zumh i a kan lak hlan ah hin voikhat cu nan sinah a rat i duhdim deuh bakin Zarhkhat lawng hmanh si lo chung ah rian nan ṭuan caah zan lawng bak ah zarh hnih bak zan 14 bak zan ah thawngṭha a cawn bak nan cawng si law khamnak thawngṭha hi ti kha ka thinlung i saduhthahnak a ngan ngaingai timi zong kha ka nei. Cucu thla zong cam u si law Malaysia voi thum ka phan i ka voi thum phak hi voi khatnak le voi hnihnak voi thumnak thil ka tonmi hi khuaruahhar ngai si. Kum thum dan lengmang ah si fawn mah khakha. 2011 ah ka ra i cu ka rak rat ah hin Pathian nih ka cungah rian a ka khinhmi Baibal leh rian kha Biakam Thar Baibal ka leh i ka lim bak ah Malaysia hi ka ra. Cu ka rat tan ahcun atu i Australia ummi Ngun Mang nih awkhumhnak stereo a ngei i Baibal pulpit in Baibal ka relmi kha a ngaih lengmang tikah na aw hi a fiang taktak. Cucaah cun na lehmi Baibal hi ka stereo ah rel law na aw khumh ka duh ko ka ti ka rel i ni thum chung Biakam Thar kha ka rak rel i ka lim i cu hnu ah ka kir i kum thum dan bak ah ka ra ṭhan i 2013 ah cu a voi hnihnak ka rat ahcun Biakam Hlun Genesis in Malakhi tiang ka leh dih bak ka ra ṭhan. Ruat ngaingai si. E, cu tikah Ngun Mang kha Australia a rak kal cang nain stereo kha um ko rih zohkhenhtu ṭha te nei i Male ka phan tiah hngalh le caan ka khan a rak ka phone colh i zaangfahnak in Biakam Hlun na leh dih cang ti thawng ka theih caah na lehmi Baibal kha rak rel ṭhan law studio a ti. E ka ti i ka rel ṭhan i ni riat ka rau. Kan hun relnak. Cuticun kha ka relmi kha Ngun Mang sin an kuat i atu hi USA le Australia te hna le ka dang dang ah an hna an ngai. An kut in rian an ṭuan i Bible rel an i manh lo tikah khan an phone chungah an khumh i khati khan an hna khan an ngai, rian an ṭuan ban an bat Pathian bia an an ngai. Khakha a rak ṭha ngai. Ngun Mang kha Pathian nih khuaruahnak vision chungmang taktak a rak pek. Australia visa hi voi thum ka sung ka kal kho lo. America zong visa ka sung ka kal kho lo. Asinain keimah ka kal lo nain ka aw a phan dih cang. Bible ka relmi ka aw kha America zong a phan dih cang i kha ti khan an i kuat i an rak ngai. I a sunglawi ngaingai mi si. Cuticun atu a voi thumnak kum thum bantuk ah ka rak phan ṭhan i cuka ah thil a cangmi cu a voi khatnak le voi hnihnak i ka rat i Bible ka lehmi kha atu cu hi ka kut ah a rak phan i mah hi ka lehmi hi atu hi keimah kut hrimhrim ah ka phan i ka lehmi Bible bang nan sin i ka rel khawh i ka chim khawhmi hi a sunglawi khunmi a si. Vawleicung ah Bible lettu tampi cu anmah chan ah an rel lomi zong an um, a thimi tampi an um. Bible le timi hi Pathian Satan nih a duh lo cemmi si. Le Pathian bia si caah khan Pathian bia mi nih an theih lai a duh hrimhrim lo. Bible lettu tampi hi an lim hna a thimi an um i kei zong ka lim hna ka thi sual hnga maw ka ti. Thlacam tuan tam tuk i thla cam piak tuan tam tuk. Cu ruangah cun ka thi lo i kan kan le Bible kha keimah nih ka tin ka rel i atu thawngṭha biatak chimnak ah ka van hman khawh tikah hin ka van ka Hi Malay voi thum ka phak hi kum thum nan lengmang ah thil a cangmi kha tuzan ah tette ka khan lo kho lo i Pathian kutcak aa langmi hi mithmuh kuttong bak a si ti kha nan sinah hngalhter a si. Kan Pathian lawnglawng nih sunparnak co ko seh. A donghnak ah thawng ka van thanh duh mi cu mi pahnih nih an van chim nain an chim ning kha a fiang ko nain a fiang tuk lo ka lo i mah hi Bible hi a lehnak le timhlamhnak ah kum thum a rau. Kum thum bak ah hi a tling. Le mah kha kum thum a dih bak khan zeidah ka tuah lai tiah Pathian sinah thla ka cam i cu tikah Pathian nih ka thinlung chung i a rak ka chimmi cu na lehmi Baibal hmangin a dang le a hrilhfiahnak kha tuah colh ko law ti kha ka thinlung um. Zeicahtiah Mirang holh hi ka thiam tuk lo nain ka thiam chung te kha Pathian nih thluachuah pek i Mirang Baibal anmah Mirang nih cun study Bible an ti. I Mirang Bible study Bible hi phun sarih ka nei. Mah ha ka rel lengmang i ka thinlung ummi cu siah mah hihi ka Lai miphun hawi Mirang holh a rel kho lomi hna nih an rel a ṭha ve ko lo maw ka ti. Zeicahtiah kan van rel tikah khan study Bible cu a cung i kan relmi kha a dang te khan a hrilhfiahnak um lengmang ko. A van hrilhfiah a fian khawh ning cu. Ziah mah hihi ka Lai hawi nih an neih aa ṭha ko lo maw ka ti. Cucaah cun study Bible kha tuah dingin thla ka cam i Pathian nih a ka leh i study Bible tuahnak ah hin kum khat le thla riat ka rau. I kum khat le thla riat ah ka lim. Keimah lei kam i ka ṭuan ding cu ka lim bak ko. Cucun kha ka ṭialmi computer chung i ka ṭialmi kha mah hi Bible he in fonh a hau. A dang tein cauk dang chuah phung si lo. Study Bible timi cu Laica Mirang ca relmi na theih lai nain a rel lomi na theih lai lo mu. A umtu ning kan van fianter hna lai i Study Bible timi cu hi catlap canceu hi a catlap canceu a cunglei hi a Bible ca kha si lai. Cu a catlap canceu a tanglei ahcun a cunglei bia kha a tang ah hrilhfiah a fianter a kha si. Cucaah cun a cauk zong hi nakin a ngan zong a ngan deuh lai i a chah zong chah deuh lai. Hrilhfiahnak ah deuh lai caah mah kha kha ka lim dih i cun mah ka limmi kha mah hi Bible he hin fonh a hau. A Bible he fonh kha a har ning cu a camceu lawng Bible cunglei ah a tanglei ah kha ka ṭialmi kha chiah a hau. Kha kha aa rem dih a hau fawn. Hmun dang na um ding si lo. A cung ta kha dang bak hrilhfiah a hau. Mah kha a pungsan a suaitu, muisam a suai khotu kha Kawlram ah minung pathum lawng an um. I pahnih cu Bible Society an um. Pakhat cu kanmah Laimi si, Sui Mawng si. Cu Sui Mawng cu mah hi Bible muisam a neihtertu si. Format, Mirang nih format information tuahtu cu mah si. Mah pa kha rak thiam cu Study Bible format tuah kha rak thiam. Cucaah cun amah kut ah ka san i thla li atu hi ka sannak an si cang. Le atu regular ka rat pah khan Biakam Hlun ka lim cang a ti i Biakam Thar kha April thla dong ah khin cun ka lim khawh cang lai a dihlak an ti. Mah kha kha tu kan hngahmi si. Pe ding maw? Thaizan i peknak ti an rak chim lengmang mi kha mah kha kha si. I formation tuahnak ah khan si. Mai a muisam neihternak ah a chuahnak ding a si hrimhrim lo. I mah cu format tuahnak ah cun zeizat dah a herh ti ahcun Kawlram tangka in ting 30 a hau. Mah hi Bible sawsawh cu ting hlei ngan format kan tuahtermi si. Sadani Bible cu a let bak in a har caah a let bak in a man a tam i ting 30 pek ding si. Mah kha ting 30 kha Kawlram ah hin hawikom Laimi lak zong tampi Pathian nih a ka pek. Mirum tampi um ko. Kha nangmah nih chuah kan ti si ahcun mirum nih tu lio mirum nih ting 30 chuah kha an i harh a lawm zong an i lawm lai. Study Bible formation tuahnak hi format tuahnak hi 30 pek kha an i lungsi bak ko lai. Sinain mirum pawl kha ka chim duh lo. Thonghnih le hleinga January thla khan an rak ka phone i ka Ramthlo Fellowship nih thonghnih le hleiruk February thla thawk ah khin Tuluk kum thar bak ah camping an nei lai i kum hram thawk bak in kan in chim cian ti e ka ti. A ci ahcun ka ti. Kha study Bible format tuahnak ting 30 a dih dingmi kha Malaysia kal ka tim. Malaysia zumtu ka chimh hna lai i anmah nih Bawipa rian tuan hna seh ka ti. Tutan ka ra i atu hi ting 30 cu Malaysia phaisa in ringgit thong hra a herh. Ramtho Fellowship ah an tuah i thong hnih a chuak. Cun Zophei Fellowship ah an tuah ṭhan i thong hnih ṭhiamṭhiam chuak. Cun CCCM ah India an tuah ṭhan i 3000 chuak, 7000 si cang. Zahan kha an van tuah i Lokzu ah 1050 chuak. A dihlak ah 8050 si. Ah, zeizat dah bau? 1950 bau. Kha kha nanmah kut ah chia Pathian nih. Oh, cu kha si cu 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 up to ning si ko. Le mah kha kha tuzan ai pummi hi tlawm bik ah 60 hrawng kan si lai mu. 60 hrawng si lai i 50 cio nan chuah cu a za. A za tuk. Mu. Minung mi pakhat ah zakhat an chuah si ahcun minung 19 nih pa lo in cover khawh si. Cucaah thaizan cu thawhlawm cu sawh kha si lo i cu Bible Formation tuahnak cu si. Na theih dingmi cu Bawipa rian cu a dong lai lo mu. A tam tuk ṭuan ning zong. Asinain Bible chuahnak timi cu kum zakhat ah voikhat hmanh bal lo mi si. Na theih dingmi cu. Zeicah Bible lettu cu an tam lo. Pathian nih a pekmi an tam hrimhrim lo. Kei zong ka thiam ca si lo. Ca zong ka thiam tang li lawng si. Le catang li lawng si. Vawlei cungah Bible lettu ah a catang niam cemmi cu rualuk si. Asinain Bible lawng si lo study Bible zong chuak ko. Zei cu Pathian nih a ka pek. Pathian pekmi si hau. Pathian nih a pekmi si lo ahcun maw an huam lai lo. Hi Bible hna hi a ram thong tong te, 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 a ram thong tong te ka kal le mai voi 17 ka kal. Cucu cheukhat nih cun an huam lai lo, a sim hna lai. Voi thum ah cun an neng ko lai. Asinain kei cu simh kha ti lo. Zeicah ka nunnak ca rawl thaw bik ah kum 40 ka rak rel ka rak hmu cangmi si caah a ka sim hrim. Cucaah fim lawng nih a ngah lo, thiam lawng zong nih a ngah lo. Laitlang ah mifim Bible thiam mi zeitluk tam dah PhD a neimi man rel cawk lo si ko. Asinain ahohmanh Bible le tim lo. Zeicah Pathian nih pe hna lo. A huam zong huam lai lo. Hakha si. Cucaah cun Bible ca i peknak timi hi na chan chung a um ti lai lo. Ka thei law Pathian rianṭuannak dang cu tam tuk ko lai. Missionary caah a si lai, ramhui rianṭuannak caah a si lai, camping tuahnak caah a si lai, crusade tuahnak caah a si lai ti lai, mizaw zohkhenhnak ah phunphun um ko lai. Khakha cu a dong le dong lai lo. Bible caah timi cu na duh zongah hmailei peknak caan a um lo si. Cucan thaizan cu Malaysia ringgit 150 ca kha i pai hna seh law te. Fang 20 le fang kha ca nan thlak sual si ahcun 100 ca le 50 ca nih ya nan inn a sak lo maw ya na rat ve. Ya hi na rat ve. Tuzan hi 50 le 100 thlak tak zan si hi ya na rak thlak ve. An ti men lai i an rak nihsawh sual lai maw? Nihsawh lo ding thaizang cu hika hi a dongh zan si bak hi 1950 si maw? 1950 a dongh zan si bak ko. Kan i cu nan tam lo nain dai ini kan sing kan e hla sak mi cu si Judah ram uk chungah khualian ngan bik nakin a sung deuh Bethlehem Bethlehem khua fate khua ngan pipi an si nain khua fate sung Cucaah cun zingzang te kan Lai holh ah baro zat nan sinain sunglawi taktak in thaizan ah han thil nan tuah khawh i nan kut ah Bawipa lei riantuannak caan ṭha aan pekmi hna si. Cu vial cu siseh law zan hnih lawng ka um lai ti ka theih rin hi zan hnih ah hin zei bantuk Pathian bia dah i ruah ti law a ṭha lai tiah Pathian sinah thinlung thlacamnak ka nei lio ah ka nunnak hi a rak langmi hi thil pahnih a si. Cucu zeidah a si tiah Jesuh kha vawlei misual caah a nunnak vailamtahnak thing cungah a pe i thihnak tein a thawh ṭhan ni ah khan thil a cangmi Baibal nih a chimmi pahnih a um i cu pahnih cu tuzan ah pakhat ka rel, thaizan ah dang kan rel ṭhan lai i tuzan i kan relmi Baibal kha a tlang van tar piak ahcun zeidah a si ti ahcun hlawhchamnak lamthluan kha hlawhtlinnak lam ah a cang. Hlawhchamnak kong ngei kha hlawhtlinnak kong ah a cang ta. Hlawhchamnak lam kha hlawhtlinnak lam ah ai cang ta ti kha tuzan i ka relmi Baibal dihlak i aa tinhmi a si. Cucu ka rel bantuk khan zeidah a si tiah cun Jesuh a thawh ṭhan ni ah khan amah Jesuh a nun lio kum thum le a cheu vawlei cung i Palestine ram tung le vang a rak ṭol lio i a rak zul lengmangtu minung pahnih kha an lung a dong i lungdong taktak in Jerusalem khuapi kha hnulei chit in Emau an timi khua ah khan an kal. Jerusalem in Emau cu kan Baibal lila ah hrilhfiah hau loin amah nih fianternak a tuahmi ah zeitindah a tuah tiah cun ka van rel ta lai i Cu khua cu Jerusalem in meng sarih a si. Hihi meng sarih maw? Emau timi cu Jerusalem khua in meng sarih a hla. Cu meng sarih a hlami ah cun hawikom pahnih cu lungdong taktak in hnabei dong taktak in an hlawhcham taktak i hlawhchamnak hnabei donghnak lungdonghnak he khati khan kha lam khan zulh. Lungdonghnak lamthluanpi aa zulh ko. Zeiruangah dah an lung a dong tiah cun an lung a dong tiah langhnak cu kan relmi Baibal ah khan a lang i cucu caang zeizat ah khan dah a lang tiah cun caang 20 le caang khatnak kha si. Nan dihlak van ka zul hmanh u. Kannih nih Israel hna tlanhtu a si lai. Israel hna tlanhtu a si lai. Tiah kan i ruahchan thlathlak he. Kan i ruahchan thlathlak he. Mizo ṭawng ahcun Israel tlanhtu tur an in ti kan beisei te lul ne. Kan beisei te lul ne. Beisei ang in um ta lo, beisei a bo zo ta. Kan i ruahchan thlathlak he kan i ruahchan ning in thil a um ti lo ee an ti. Lungdong taktak in kha lam kha an zulh a si. Lungdonghnak lamthluan, hlawhchamnak lamthluan ah ai cang. Asinain Baibal ah kan rel bantuk khan Khati lungdong tak cikcek i Jerusalem in an chuak i Emau lam i an kal lio ah khan thihnak tein a tho ṭhanmi Jesuh kha an sin bak ah va kal ko. Bawipa nih thangṭhat si ko seh. Amen. Kan lung a donghnak vawlei ah hin tho ṭhan Jesuh nih hin a kan panh le hmang ko ti nan thei maw? Tuzan hna hi he kan nih pahnih hna hi nan sinah an rat ṭhannak hi hi lungdonghnak vawlei hlawhchamnak vawlei ah atu lio hna cu mu lungdonghnak phunphun nan nei lai ka zum. Hlan ni ah Imbi ka um lio ah CRC zung ah an rak kau i thla thla kan cam ta law an ti ka va kal i a rianṭuantu pa bia ka hal i zeidah nan tonmi harnak ka ti. Kan tonmi harnak cu 2013 ri na rak lutmi caah ram thum lamnak pakhat man ruahchan ding um lo. Cucaah cun a ti, nikhat ah a tlawm bik ah minung thongkhat lengmang nan tlaih hna lai ti order chuak i tlaih ding lo te kan si ko te. An lung a rak dong taktak. Sila. ram ram thumnak lam ding in an ruah lio an lung a dong cek lai 2034 li a rami cu tuzaan zeizat dah an si te lo. Kha hlan a kalmi zong cu hlan bantuk a si ti lo. Zeicah zeitin ah thil a ṭhen? Nihin ah Kawlram ah president thar a kai cang. Vice president cu Laimi si. Mah kha thawngpi kha UN nih a theih. Cucaah Kawlram a ṭha cang. An lan kho ti lo ti si ko. Kir u. Lawng te. Ram thumnak. Nan chon cuahmah lio, nan kal lio ah lung aa dong. Nan kir lo nan tlaih bak ko hna lai ca tu hi ah tlaih ding ni khat ah thong khat nan tlaih hna lai ti si. Motor a chuak cang ti si. Nan kan ven khawh hna lai cu sa pa thla kan cam piak hna mu. Eh ka ti. CRC zung ah thla kan cam piak. Kan vawlei hi lungdonghnak vawlei tiah min an bunh tawn. Beidonghnak khuavel. Kan beisei ah thil lo um lo khian beidonghnak khuavel ah min hmuh mu chin. Kan i ruahchan ning in thil a um lo tikah hin lungdonghnak vawlei ah kan hnu lengmang. Cheukhat cun an lung a dong i Kha an lung a dongh tikah khan an lungthin a fak cang i i nuamhnak an lungthin fah peng kha an duh lo caah an lung kha fah a daihnak ding caah an ti ritnak bangin kha an lung kha an mawn cang i zu an ding i sia phunphun an ding i an tawng. An lungdonghnak kha damter an timh. Asinain an rit chungter lawnglawng si ko. An lung a fim i a let in an lung a fak ṭhan. An lung a dong ṭha a let si. An din ṭhan, an lung a fim tik a let in an let i khati lengmang kha si. Vawlei cu lungdonghnak nih a kan kulh. Sirain tuzaan ah hin kanmah lawng si loin Jesuh thawhṭhan ni ah Cleopas le a hawipa zong an lung a rak dong ve i lungdong ngai in Jerusalem in Emau lei an rak kal. Sinain kha lungdong taktak i kha lam an zul lio ah khan thoṭhan Jesuh an sinah kal. A va sunglawi ve te. Thoṭhan Jesuh an sinah kal. Asinain khuaruahhar simi cu an sinah Jesuh a kal nain kha pahnih nih khan Jesuh a si ti an hngal kho lo. An mit kha a vaihter hna. Cu tikah Jesuh nih bia hal hna. Zeidah hal tiah cun hmaichia ngai in nan kal pah i nan i ceihmi kha zei kong a van ti ko hna. Anih kha hawikom pahnih nih Jesuh a si ti an hngal ṭung lo ve zeitin nan ti ve ti oh Jerusalem ah nangmah te lawng in man um tu lio i thil um tu vialte na hngalh lo kan buai dih na hngal lo maw zei kum hen van ti ṭhan. Aw, na hngalh lomi cu kan in chimh lai mu. Nazareth Jesuh kong kha ta ka Jesuh tiah hngal an hngal lo i Jesuh sinah Jesuh kong an chim ai. Hngal lo le sa poi. Jesuh a si ti an hngal duh lo i Jesuh sinah Jesuh kong can an chim i Nazareth Jesuh a bia le a tuahsernak a mi ṭhawng ṭha taktak Palestine ram tung le vang vialte mirum he mi sifak he kan theih hngalh dihmi cu ta. Kha kong kha maw na theih lo an van ti cang. Oh, Jesus dah. Kan hruaitu hna nih aw vailam ah ta ding in an ti i vailam ah an van ta. Zing ah thlan ah nu pawl an va kal i vanmi hna nih lang an hmuh i vanmi hna nih a tho ṭhan ti an chim. Asinain an rak ti cang. Kha a tho ṭhan ti kong zong kha an rak theih ve cang ko cu. Kha hawikom pahnih lungdong pahnih kha. Nu chim lo si lo kanmah lakah pa pahnih zong an va kal i vanmi chim ding ten va hmu i asinain aw amah tu cun hmu lo. Kha a poimi pa thil pakhat cu nan theih dingmi cu mu Jesuh kha thlan in a thawh ṭhan hnu ni 40 le zan 40 vawlei a um. Cu chungah minung mit i hmuh khawh bak hin voi sarih ai lang. Asinain cu voi sarih ai lang ah amah zumtu lawng an hmuh khawh cang. A zum lo cu an hmu kho ti lo. A thih hlan ah cun zum lotu zong an hmuh dih. A thawh ṭhan hnu ai dannak cu zum lotu nih an hmu kho ti lo. Cucaah cun hawikom pahnih nih Jesuh tho ṭhan Jesuh sin bak ah thlan an va kal le vanmi nih tho ṭhan an ti le asinain amah le an hmu fawn lo. Cucaah kannih zong kha zohhmanh a tang ah kannih nih Israel tlantu a si lai tiah kan i ruahchan thlathlak he kan i ruahchan ning in thil um ti lo ee. Cucaah kan lung a dong i kan kal tak ko. Cucaah kan lung a dong i kan kal tak. Hi lam hi lungdonghnak he kan zulh. Kan zulh liomi lam hi hlawhchamnak lam a si. Lungdonghnak lam si ee. Na kan kong zawh mek hi beidonnak kong ani hlawhchamnak kong ani an chim dih bak cun tho ṭhan Jesuh nih cun zei a ti hika Bible ka relmi khan zei ti ti mihrut hna a van ti cang hna kha mi aa teu mihrut hna si cang caan caan ah kha te ti kha kan hau mu tuan ah hin mihrut hna ti kha kan herh mi aa teu mihrut hna ti bak si ko. Cang kul cang nga anih nih sinah mihrut hna profet chimmi vialte zumhnak kongah milungkhong hna ti bak ko. Hruh lawng si lo zai lungkhong an cawk. Tuzan ah hin na hruh lawng si lo na lung a khong hi mu. Hi tluk in hlawhchamnak vawlei ah na kal cuahmah lio ah hin Hinak te na tho ṭhanmi nangmah ca nunnak bak a pemi dang ca si lo nangmah ca bak a nunnak a pe tho ṭhanmi Jesuh na kal tak hi Jesuh nih zei ti mihrut mi lungkhong ti bak ko hna. A caan caan ahcun kan Pathian i dawtnak Pathian a si nain a fak taktakmi bia hman caan a um. Kan hman a herh caan zong a um. Kei hna hi a caan caan ah Laitlang a fak taktak in bia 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 ka hmang. Zeiruang ah tiah kan Lairam ah hruaitu tam bik nih Bible an zum ti lo. Bible Pathian thawchuah hnawh nih an zum ti lo. Jesuh ngaknu thianghlim an zum ti lo. Anmah le hruaitu an si, anmah le degree sangsang neimi an si. Cu hna cu an ti. A fak bikmi bia ka hman ko mi cu. Hakha hna Hakha Bible sianginn hna CCC khi khuachia in a si. An thin a hun ning an thin a hun ning caw tu in tu rualo nih khuachia na kan ti hrimhrim ka taza kan cuai lai ti ba mi an rak thlah. Ka cuai hna seh. Ka lawm tuk an ka cuai lo le keimah nih ka cuai hna lai. Thal i ka hna an ka cuai ti lo keimah nih ka cuai taktak hna i Thlarau Halkha minung dihlak nih kan bia ngai hna seh. Zeiruang ah Jesuh ngaknu thianghlim mi hi ka rak phan an ti. Rau kan i saih lai Bible ah. Cu. Caan caan ah cun kan fak man zong kan ram zong a herh. Kei caah khan i khan thil Laimi phun hi a ping ah a kan hruai timi kha thlarau min au mi nih kan hmuh. Lung a fak. An hruainak tang ah ho kan hrin ṭhan men um lo. Hrin ṭhan chim hlah anmah hmanh kha hruaitu hmanh an hrin ṭhan lo. Hrin ṭhan lomi tangah mi tampi an um. Dinnak hrin ṭhan khawh lai. Fiang tein chim ko zong lo Malaysia zong cu bak nan si. Zohhmanh u, a kungpi bik in an ruahmi hna CCF kan timi hna zong an hruaitu tam bik cu liberal pawl Pathian biatak zum lomi. Cun a hruainak tang hna mi tampi an um. Curuang Pathian biatak zong nan thei kho lo. Lu hmuh zin in hruai hna. Tai na ni nan in ṭhih hna na thih tikah na ruah ho nan pulai an ti hna an ṭih. Kan thih hnu kan ruak cu zeizat i lak kun hna seh. An thlarau teh khole an kuat. Mah a thi kho lomi thlarau teh khole an phakpi. Van ah phan maw? Mah kha biapi ngaingai mi si. Cucaah caan caan ah bia hi hrang taktak i ka hman caan zong a um. Cucaah ZBC ram ah hin a caan ah hruaitu nih an ka huat. An ka huat lawng silo a ṭih zong an ka ṭih taktak. Ka pawng um ngai ah a ngam e ngam lo cheukhat cu. Te caah rualuk nih minung min hmai zoh bal lo te aho na ka zoh fawn lo. Pathian lawng lawng zoh ding, Bible zoh ding. Pumpak tu cu aho man huat lo ding. Ka hua fawn hna lo minung kha. Te ca cawnpiaknak man lawng le hin minung nunnak zeitluk in dah a hrawh timi kha ka hmuh. Bible si ka rak kai ve, liberal theology ka cawng, fundamental theology ka cawng, an cawnmi ka cawn ve, an theihmi ka theih ve tikah khan an ka ngam ti lo. Bible ka cawn hlan ah ruah lo lai catang li lawng si zei hmanh a thei lo ti. Aw ka hei ti ve ko. Bible siang ka kai hnu cun na relmi ka rel, na cawnmi ka cawn ve, na hngalmi ka hngalh. Te theology dah na cawn ka cawn ve ti hna. Kha dah an holh ngam ti lo. Khakha thil um tu ning si. Cucaah a caan caan ah cun biathlam hi kan hman a herh i tuzaan ah tho ṭhan Jesuh nih Kaleopa sinah hawile hna kha mihrut hna a ti hnu ah milungkhong hna a timi hi a fak lawlawmi bia si i tuzaan hin na ca a herh ve maw? Na lungkhong hlah, mihrut hlah tuzaan ah. Hrut timi cu zei? Baibal ah mihrut a timi hi ṭha tein zoh sang ah voi hnih bak a chimmi cu mihrut nih cun Pathian a um lo ti a ti. Pathian a um lo ti tu tuk mihrut vawlei cung an um lo. Zeicah Pathian a um lo cun zeidah um lai lo? Pathian um hlah seh law. Dai. Le le van hi teh. Le le van hi teh. Pathian um lo ta le le van um lai lo. Le le van um lo ta le um lo te. Minung te zeitin khuazei um lai. Ai thlai lai maw pa lo ma. Cucaah cun Pathian a um lo timi cu zeidah a lawh ti ahcun a phichuak taktak cu Pathian a um lo ti cu ka um lo ti ai lo. Kan ruat lo. Kha rak cu ka um lo hi ti ti na zeitin ka ti lai. Zeitin ka ti lai. Na ruat tuk nom ko kha. Jesuh tho ṭhan Jesuh nih mihrut hna a timi na Zeiruangah dah nan caah nunnak a pemi tho ṭhan Jesuh a tho ṭhan ti kong nan theih nain lungdong in nan kal ta. Mihrut hna a van ti hna. Pahnihnak ah zei? Profet hna nih an chimmi zumhnak kong ah a lung a khong taktakmi hna ti. Tuzaan lungkhongmi hna nan um maw? Tuzaan tak in na lungkhong hlah. Biak nih caan ṭhan pek. Hrut fawn hlah, na lung zong khong hlah. Cuticun Jesuh nih kha hna pahnih kha a van sik hna hnuah zeiti Moses cauk in aa thawk i profet hna cauk tiang amah kong ṭialmi vialte kha fiang tein a chimh hna. Hrilhfiah hna ti. Hrilhfiah kha herh bak. Bible hrilhfiah kan herhnak zong thaizan nih Bible hrilhfiahnak kong i chawva kan pek dingmi zong hi Ethiopia thil pa nih Bible a rel. A sullam a hngal lo. Cucaah Thiang Thlarau nih Philip kha zeiti va kal law khi khi rang leng ah va kal dah va kal i na relmi Bible sullam na hngal maw tiah Philip nih a hal tikah Ethiopia thil pa nih chimfiangtu um lo zeitin na ka hngalh lai ti. Aw si maw kha chimfian na duh maw duh e rang leng rak ṭhu ṭhu i a relmi Bible a van chimfian taktak tikah cun lung a pem ciammam i ti umnak an phan i an ṭum i ti cu Pathian bia cu theifiang a hau. Tuzaan ah hin Pathian bia na theifian a hau. Cu Pathian bia timi cu khuazei ah dah a dihlak naa fum? Pathian bia vialte aa fun dihnak na theifian dingmi cu Genesis in biathlam tiang a dihlak hi aa funnak cu vailamtahnak ah Jesuh nih na ca i a nunnak a pek i thihnak tein a thawh ṭhanmi a si. Khakha Baibal dihlak aa funnak cucu an theih lo caah Jesuh nih mihrut hna, milungkhong hna a van ti, a van hrilhfiah si. A van hrilhfiah taktak ahcun aw anmah nih zeiti kan kal lio Pathian Cathiang a kan hrilhfiah lio ah khan kan lungthin kha meikang bai na kan kangh si lo maw an i ti cang. Pathian bia nih cun kan lungthin hi meikang ma na kang khawh i cucaah cun lahor nan sin ai sau ko hman tawn lo i Malaysia voi thum ka ra zan nih khat te lawng kan tlawng tawn hna ka lungdi a riam kho hrimhrim lo. Minung lungthin a kaang khotu Pathian bia hi duhdim tein chimnak caan le ngaihnak caan ah nei usih law cu atu kan dirhmun ah hin mi tampi kan dir lai lo. Kei caah kei zong Pathian bia nih ka lungthin a kangh hlan ah kum 15 ka sin zu ding kaa thawk. Kum 17 ka si tiang zu ka ding. Dawn khua vialte minno vialte hrawktu ka si. Dawn khuatlang hrawktu taktak ka si. Cucaah Dawn khuatlang ah a rawk dih cang lai an ti. Thalnang palik ah report hi tlaih ding ka ti. Ka za ka ṭih palik tlaih cu ka zaam i Mizoram. Ka rin ṭhan ah Mizoram. Kum 18 ka si kum bak ah ka thinlung cu Pathian bia nih mei bantuk kang tikah ka nunnak caah khup thal din a leh. Tuzan tiang si. Atu kum 40 le kum ruk a si cang. A thar chin le Dawn khuami tuzan Dawn khua nan sin an ka theih. Lai catang li bak ka si nain vawlei cung dihlak ah Bible a lettu vialte lakah a rang bik world record hmanh ah ṭial awk a tlakmi an ṭial maw cu ka thei lo. Bible dihlak kum thum ah a lim tu vawlei cung pa man lo. Khai ka pa si to pa nih hin biakam khat Bible a leh kum sarih a rau. Atu i kan Lai Bible thiam hi kan pa David Van Bik nih a leh lio kum 17 bak a rau. Sie. Anih cu computer zong a rak um lo ruangah a si ko men. Asinain atu ah Pathian sinah ka caan vialte ka fimnak dihlak ka hruhnak zong a si a dihlak ka caan dihlak ka pek tikah cun kum thum ah Bible a tling. Bible ṭha bik ka ti lo, a chia bik zong ka ti lo, a chuak kho. Zeiruang kum thum ah tling kho? Ka nunnak a rak thlengtu kha kum 18 ka si kum i ka nunnak a rak thlengtu Pathian bia si hi bia si. Mah hi nih hin zeitluk dah rian a ṭuan khawh mu? Kha tu zan ah ka khuami zong ṭha tein ruat. Ran ka theih su ta. Cucaah cun tuzan ah hi Pathian bia nih hin na nunnak ah rian a ṭuan pek taktak a si ahcun tuzan lila zong ah hin ziah aa thlen lai lo. Ziah kan relmi Bible kha a si. Khah kal to si. Jesuh nih a van hrilhfiah taktak, van hrilhfiah taktak i ruah lo pin an i tinhmi khua Emau cu hau kan phan ko. Dur hau kan phan. Lamcar va tawi lai ning kha van ruat u. Thoṭhan Jesuh nih Pathian bia ruahnak lam tluan ah Jerusalem in Emau kha meng zeizat ka ti kha meng sarih meng sarih se meng sarih cu duhsah tein kal ah suimilam zeizat dah lor lai nai zeizat yang lai rei in pahnih kha cu a cak deuh fe cu thei me so ko e lam te te fe ahcun pathum nei Nazi pathum chung bak ah tho ṭhan Jesuh nih Kaleopat le a hawipa kha a thawhṭhannak kong le an cai nunnak a peknak hlanlio cathiang vialte nih an rak ṭialmi kha a van hrilhfiah taktak tik hna cu khua an phak zong an i hngal ti lo. Lam caan a tawi le sau zong an hngal ti lo. An thinlung cu Pathian bia nih kangh hna. Cu tikah cun Emmaus an phak tikah cun nen a si tiah cun Jesuh kha Jesuh si an hngal rih lo. Annih mi pahnih kha an khua an phak cang caah an i tinhmi an banrai kha an khua kha an phak cang caah khan an dir cang. Eh hi Emmaus si hika hi tiang pei kal kan tinh ko cun ti. Asinain an sin i bia ruahtu pa cu lam ding bantukin a kal a ti Baibal kha rel cang lam ding. Sinain hawikom pahnih nih den ti an sawm ti an sawm. Kan sinah um ve ko. Khua a tlai deng cang i ni zong a tlak cang lai hi. A umtuning ka chim lai sullam chim lai mu. Ziah khuaze dah lanh lai tim? Kannih cu kan i tinhmi khua Emau kan phan cang ee. Khuaze dah na lanh lai khuaze khua thlan si khuaze thlan lanh lai tim? Ni a tla lai khua vui lai khi lam lakah khua bia nangmah lam na kal lai ti kha a sullam cu si. Cucaah kan siah piak ve ko. A tangah kan rel tikah khan an sin e a ti. Thawhṭhan Jesuh cu aa mer ṭhan i cu hna sinah cun inn ah a lut. Inn an van lut tikah cabuai ah an ṭhu i hika hin ka lio pa ṭhu ka kan a hawipa ṭhu kan Jesuh ṭhu i an hawipa cu an khualpa si cu maw Jesuh si an hngal dih lo khual sawsawh an ruah. Pathian biachim thiam tak khual an ruah i an khualpa rawl khan van pek i cabuai an van chia chang annih cu changreu si cu mu facang chuan kha um lo cu changreu khan van chia kha Jesuh nih cun thoṭhan Jesuh nih cun an changreu chiahmi cu a van lak i a van cheu i Pathian sin lawmhnak bia van chim bak kha khana pahnih kha an mit a vaihter tu a phentu bak kha pu a van tla bak he an van zoh i Jesuh si an hngalh cang a ce Jesuh pei si ko a ce kan van chawnh lai ti bak ah khan mak khat te lo khakha tho ṭhan Jesuh ai dannak si. Thoṭhan Jesuh cu innka an on lo zongah a chuak kho. Innka an khar lo zongah a lut kho. Khakha thoṭhan taksa um to in taktak kha si. Cuticun a changreu a changreu cheumi cabuai um ko. A cheu tu um ti lo. An pahnih kha an i zoh cang. Khan an pahnih Nih dah chim? Lam i kan kal lio i bia kan ruah lio ah khan kan thinlung kha mei bantukin a kang a si lo maw? Bia nih khan aw kan kal takmi pa te si hi. Cucaah kan dihlak in kan van relmi kha zeidah a si? Makhat te ah an tho colh. Jerusalem ah an ratnak lam bak an kir. An rat lei ah zei lungput he dah an rat? Lungdonghnak he. An kir le zei he dah an kir? An rat lei ah lungdonghnak he an rat ahcun an kir le zei he? An lo kal lam ah beidon nai an an lo kal ah mahse khami kong ngei ah khan eng nen ngen kal. An ron kal lam ah cun bei beidon na nen lo kal ah an haw lam ah teng nen ngen haw. An rat lei ah lungdong ngai in an ra nain an kir lei ah cun kha lam kha ruah chan taktak ruah chan nak thar he new hope Mirang nih new hope ruahchannak thar an zulmi lam aa dang lo kha lam bak kha si ko. An rat lio ahcun lungdonghnak he ra in an kir lei ahcun ruahchannak thar. An lo kal lam cun beidon na nen kha kong khan run zaw ah an haw lam ah cun beiseinak thar ne. An run kal lam ah cun hlawhchamnak ne an lo kal ah an haw lam ah cun hlawhtlinnak mak ne. He khawvel hi beidon nan ngei i la hman dawn ah beisei na nei. Hi Kuala Lumpur hi lungdonghnak in maw na hman ko rih lai? Ruahchannak thar he. Hlawhchamnak in maw Kuala Lumpur, Malaysia khuapi na hman rih lai? Hlawhtlinnak he. Tuzan ah tho ṭhan Jesuh i sawm ve caah ka lio pa sila hawi len an sawm kha kan sinah rak lut ve. A lut bak lo. A luh hnu lawng mi zeidah si an hngalh? Tuzan ah hin na thinlung innka na hun i tho ṭhan Jesuh in a sawm ahcun Jesuh nih zeiti nai man na lung innka ram ah ka dir i king. Mi nih ka aw a thei i innka on ahcun sinah ka lut lai. Sinah zan le ka leo pa la hoi sinah lut i zan re i zan re i nu lawng lawng ho dah sin hngal. Na lungthin ah tho ṭhan Jesuh a luh hnu lawnglawng aho dah si na hngalh lai i. Cu na hngalhnak nih cun na lammi vawlei hi a thar a thlen lai i na umnak khaan kha a thar lai i hi lungdonghnak Kuala Lumpur pi hi ram thum ah ka kal kho ti lai lo ee, ka lung a dong ee na ti maw? Ram thum lawng ah nunnak um lo. Ram khat zong a tho ṭhan Jesuh ram hnihnak zong ah Nan nih America lawng ah Jesuh um nan mu. Salau ke cu ram khatnak ah kum ko nain ka lung a dong bal lo ka nuam. Ka nuam. Ram khatnak um na ka nuam deuh. A ram thumnak America ummi zong an lung a dong atu hi. An lung a dong. Agency ban van nei hnu ah atu lio ah rak tlung i an chung le zong tampi an chawnh manh hna lo. Tlun ni an ti men tlun lo si ahcun an company rianṭuannak a piat lai ti hna. An boss le nih nikhat hmang ngaithiam ti lo, an nazi ṭen hmang ngaithiam ti ti lo. Company sal an tla cia. A har ning ca, a har ning ca. Malaysia nakin a lep thum in America a har deuh lai. A har lai. Cucaah cun maw ram khat ram hnih ram thum a si lo. Khuazei ram na um zongah tho ṭhan Jesuh in an um ahcun hi lungdonghnak vawlei hi ruahchannak vawlei ah aa cang. Hlawhchamnak vawlei hi hlawhtlinnak vawlei ah a cang dih. Zan ah thawhṭhan Jesuh sawm. A caan a si sawm. Pathian sinah thla ka cam lai, nan lu khon u law, nan biachim ta bang hna ten. Thla ka cam hlan ah chikkhat tein na khuaruahnak thinlung vialte kha nangmah le nangmah i chim ko. Zeitluk lungdonghnak vawlei ah dah na um? Zeitluk na na lung a rak dong cang? Zeitluk hlawhchamnak vawlei ah dah na um? Zeitluk na na hlawh Sinain tuzan ah tho ṭhan Jesuh a um. Lei le van ah nawlngeihnak ngeitu a bawi ti na ca nunnak pe thihnak pe a tho ṭhanmi Jesuh a um. Cu Jesuh cu na lungthin in ka hong law, sual ngaithiamnak hal law, tho ṭhan Jesuh nangmah hi ka thinlung ah rak um dingin ka lunginn ka ka hon piak ding. Ka sualnak vialte ka ngaithiam ko. Ka rak palh tuk a si, tiin ka sinah thla cam. Oh, hallelujah, thianghlim ka Pa. Tuzan ah na dawtmi hna sinah na dawtnak thawngṭha biatak tuah dingin caanṭha le hmunṭha na kan pek caan na min sunglawi ko seh. Amen. Oh, hallelujah, a nung i a thianghlim bikmi ka Pa. Tuzan ah hin na hmaika a kun liomi hna hi na hngalh dih hna. Thin vialte hngaltu nangmah na si. Minung zeizat khi dah hi Kuala Lumpur khua in lungdong cikcek va rak um cang. Sihmanhsehlaw, Emau khua lam ah lungdong in a kalmi hna sinah nangmah na kal i cu lam cu ruahchannak lam thar ah na serpiak bangin tuzan ah hin nan lungthin innka ontu hna chungah lut dingin timhcia na ngeimi Bawi kan in neih caan a min sunglawi seh. Zan ah hin an chungah na lut hrim lai ka zumh. Cuticun hi vawlei hi ruahchannak vawlei, hlawhtlinnak vawlei he an hman khawh nakhnga ding caah cu thil vialte a tuah khotu cu tho ṭhan Jesuh nangmah lawng na si. Cucu an nunnak taktak na hngalh khawh nakhnga an ca thla ka campiak. Aw ka Pa, annih zong biatak te na sinah kirmi an si khawh nakhnga Tuzan ah na bia ngaitu vialte hna cungah in na bia i thluachuahnak a thar in tlung ko seh. Kan i lawm tuk. Thaizan lei zong ah caan ṭha kan pia hram ko. Jesuh min in thla kan cam Pa Pathian. Amen. Mi thawngṭha kan theihtertu. Jehovah kan Pathian i sunparnak vialte co ko seh. Amen. Jehovah kan Pathian sunparnak ding caah amah Jesuh kan itnak le thianhlimnak kan si lai. Pathian i ṭhatnak dong ni ngei lo. Kan tan ṭi hmunkip hmualkip hringfa nih a dong lo a kar chinchin a ṭhatnak. Tlang kip le mual sakip ah luang liam e. A ṭhatnak hi hnangamnak le ka zeizong an tuknak mual ka damnak temtuarnak kei ca lawmnak dinnak le thianhlimnak nun ngei lo sihmanhseh amah Jesuh ka dinnak le thianhlimnak lo ruang i hlawtmi sihmanhseh ka ṭih lo leitang Jesuh ka ngei ko. Nihin ah na inn ka tlung lai titu zaangfahtu hawi ṭha bik Jesuh ka ngei. A ṭhatnak hi hnangamnak le ka zeizong an tuknak mual ka damnak temtuarnak kei ca lawmnak dinnak le thianhlimnak nun ngei lo sihmanhseh amah Jesuh ka dinnak le thianhlimnak. Hallelujah! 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 Amen. Ni caan ah aw mi nih hlawtmi zong na si kho men. Nu le pa nih hlawtmi zong na si kho men. Hawikom zong nih hlawtmi zong na si kho men. Asinain Jesuh nih an hlaw lo. Hallelujah! Dawtnak in an hnga zungzal ko. Aw amah sinah pan ve dingin zan caan ah Jesuh nih an sawm ve. Hallelujah! Hallelujah! Amen. Hai chun ah zei ka ei lai tiin ka nunnak hmunhma ngei kho ti lo. Hai chun sertu le ngeitu na kan Jesuh Khrih cu ka zeizong. Pathian lawnglawng nih sunparnak vialte co ko seh.